nkhani inaso ndi ya mabasi ya Malawi, mabasi mulilongwe mukayati izizi za privatization zikaya kufuna kusangalatsa World Bank panopa ndi izi timagalimoto tati ng'ono amene timasiyenta tikuthamanga pansewu kugwira ntchito ya chani ya public transport. Iyayi kumafunika boma amene lizikhala responsible za mbali imeneyoyo. Anthu ambiri amene mtawuni mwakanati muli transportation yodalirika bwezisa kugula timagalimoto tochipa ati, timagalimoto tovunda ati, timagalimoto topepe ati. Ndiye kungopita ngati kukagula electric bus. Ingati ili kumbuyo kwangaye, that is an electric bus. Kunoko amene imadusa pamalo pena pake every 10 minutes. Basi imene imadusa pamalo every 10 minutes. Ndikatakhala kuti ku 23 kwapeza malo pena pake ndikungoyika ko chichani chigalaja, kuyika ko chigalaja kumene koko mabasi azicharge kumene koko overnight. Basi yo ndi kumene imayenda kaya 120 kilometers. Ndekuti every 10 minutes basi izidusa pa stage pena pake. Ndekuti anthu azikhala ndi transportation yodalirika. Uku ndi kugalaja kwina wake kuli mabasi ambirimbiri. Mabasi amacharge pamene popo. Mabasi amacharge pamene popo. Le basi imabwera pamene popo pa stage. Kuti utenge taxi distance imene mapanga cover basi imena 80 kilometers. Kuti utenge taxi ulipira about 300. Koma ukakhala kuti wakwera basi ulipira 1 imene ndi mtengo wochipa kwambiri. Amene onde machane ma public goods, amene onde ma public goods. Nde itakhala kuti ku Malawiko tuganiza motere Magetsi ndithu ndikuti mabasi wazikhala pena pake usiku wonse achaja. Ndikuti akatere kuchokera papa kuchokera pa university inake mpaka nakupita kuchane ku train station. Train station ili kutali kwambiri ndani nakale kuti 80 kilometers kuchokera panopa. Nkhani yake ndi imeneyo amene public goods. Ndiye tikamapanga mapolice azikhala amene talk of my public goods. Njinga iyi so ndiyoti ya public apapa ndiyoti njinga zonse zatengedwa. Mapanga scan pamene popo njinga iyi ndi kuti unyamula uyipitisa kumene ukufuna pakana kumene koko. Ndi zimene ndikunena Malawi zonena kuti izizi zomasiya ngini ngati transportation kukhala ya private zapangisa kuti ku Malawiko quality ya pansewu isike kwambiri. Anzathu kuno ndi zimene zizamwene anzathu kunoko ndi zimene zimabasi ulo amene momwe umapanga swipe card or kupanga scan using your phone. Simple issues. Ndekuti every 10 minutes basi kudusa apo poso pali stage lena lake. Every 10 minutes ndekuti akuchoka mu garaja mukuvaya. Ndekuti 10 minutes ina sakubwera. Simple. Ndende mufuna zipanga zimene zonse kuti kulilongweko kaya ndi ku area 23 kuja kukhala ndi chibezi china yake kuti kuzikhala mabasi amene ndekuti azipanga service site yathu without favor. Kunoko it's not just mabasi ya public school so ngati apapa kubwera school bus ndekuti ana akumuzi wina ake amakwera basi. Ndaona kamunthu ena ake kakuda mungoona matako maziwa zoti ndi foreigner. Ndekuti mina kamaphunzisa ikuoneka uko ndi school ina. So that's the issue. Kumapita kukalonga kuja kukhala ndi national bus lines ya boma. Kodi izizi za privatization zachokera kutiko chifukwa ku France kuja transportation ndi ya boma. Olo ku America kuja mabasi ya Greyhound nda boma. Ku Britain kuja transportation ina nda boma. Ndi ife chimene tinatayira kuwapasa maomao ama minibus wa maomao ama sienta ndi chani.
kungogula amene mabasi ngati amene wowo 100 mulilongwe muja ndikuti aziyenda constantly. Anthu ukapanga recharge card yawo akamalowa amene mukungopanga swipe card walowa mbasi amene we are done. Ndiye mafuna ninene pamene popo kuti mavuto angozi zapansewu ndoziyamba dala. Mavuto angozi zapansewu sitingasolve ndi ka police yochokera ku Ministry of Health. Mavuto angozi zapansewu sitingasolve ndi a traffic okonda ndalama, traffic oti alibe chani masalari awo ochepa ngati amene wowo.